age Bhogoban Buddho. Hijede judi hono jone Buddhore, dhormore ebong songhore baji thakke jiboddo sai seba puja dano judi no goron, sigunor bile pap odo noi. Hingse gorle pap obode. Buddhore hingse gurile, dhormore hingse gurile, songhore hingse gurile. Kintu gorot moddhe judi hono ma bap baji than, baji thana obosthai hono bo saba ma babore judi bhat pani seba puja dinei puja judi no goronde oi, hamakkai bili pap oi. To ei hodagan hon jen ekkan mui boiyot peyong, boibo thik monot no porer, bohu age peyong. To judi siyen judi oi thai, ami hobari ma bap hoto boro ekku upokari, hi hobo, ama sidu. To ei karone Buddho sasonot age mata pitar proti kritoggo tara punyo dinei upokar gorana. To ecche mui ei karone huji oyong, amar porom sroddheyo songho sobat bego dangor bhante, judi hono ekko po Buddho sasonot judi thai, ma bap joto odharmik odok, ontoto pobore sene se oleyo Buddho sasonot thele ekkena oleyo tara danomoy, silomoy, bhabona kormot nijore asole niyojito ragan. Te sei sutre bhante mabu ba songho mata jiboddo sai onek siyong habeye, bhabona gojje, osto sil palon gojje. Se badeyo jibe Buddho sasonot putro dan gojje, se punyoano do ar hom punyo noi, oi ne noi? Te mui mone gorong haje ta jibonan sotgoti sugoti obo, sorgobasi obo, ebong songhottun mui prarthona gorongor, ashirbad gorongor, hono ek jonomot somosto dukkore onto sadon gurinei guri porom sroddheyo bhanter jonmo diye mabu jahate nirban sugor odhikari o pare para, idikken boloboti parami shokti utponno ok, ei asai bekkune sadhubad ebong punyo rasi dan guribo. Te ja hok, aro bhante dagi agon, te more je hoda hobar sujog guri don, mui porom sroddheyo Bihar Odhyokko Bhante ebong udjapon ba Bihar Porichalona Committee-r proti oshesh oshesh kritoggota prokash gurinei guri bekkune jar jar ma bap baji ago, se baji thiye ma babore obohela no gurinei dole guri palon gorana, seba puja gorana, ei ashabattan bekto guri mor badi hoda iyot thum guri dilung. Sottoban punnarthi upasok upasika lok, Bhogoban Buddhoyo ta ma babor rin sot guribatte jene jei ek borsa Tabotingso sorgot sidu obosthan gojjegoi ebong ta mare uddar gojjegoi. Te ami obossoi khubei punnoboti hoi puribong amiyo. Kenona ecche jodi Gorsontoli othoba Logango sidu guri thakko hoito ami jeyo no parlongot. Te idu guri, idu ama dhormoburo guri jebe se ekko sujug oye. Ja hok, ikkunu ami aro sodhormo desona sunibong, sodhormo desona dibattei Itsuri Moitripur Bhabna Kendrottun sroddheyo Bimalando Bhantere mui punnarthiguno uddis gurinei sodhormo desona dibattei punnarthiguno toppettun prothombar, ditiyobar ebong titiyobar bondona sohokare prarthona gorongor.